Assalamu alaikum warahmatullah. Añára giyé de háilla iín sailam, aijja saiyum de yián dóra. Añára eçé hoódde, اقرأ واكتب مع الصوت بعد أو آخر الكلمات. Mani, foródde lekó bade diyaré, akéri kalimator mazé de asé zer zobor di, tarfore añáráre e bade iínoré de asé eçé lagai, añáráre eçé lagaito hoór. Te eçé kessú word ókkol diyé, الباب duargán, التاجر businessman noa, النجم tarawa, القمر sannan, الديك ratakurawa, الماء fanigún. السرير bicánnan, bedgán, البيت górgán, المسجد mosjidgán, الرجل manúiccúa, السكر sinigún, الورق habossán. Yá eçé غني mani tuangor, tuangor honnúa, التاجر غني. Tajir gúa businessman no tuangor, bade miçá de ki, السكر حلو, sinigún miçá. Bade الطالب مريض, biyaraimma, student no biyaraimma. Bade التفاح لذيذ, sefgula moza. Bade طويل, الطبيب طويل, dhaktor gúa de asé lamba, yián mazé diyé de dikkoniya. Bade المريض كثير, bade والمريض كثير mani bade biyaraimma mazé asé baiththá. Añáráre kolem, alif diyé kolem, ba diyé, alif ba, kolem, ki gorá foribó de hoilé, iín loi añáráttu mila foribó de, saité hoilé. الطالب, student noa, مريض, biyaraimma. الدكان, duannan, مفتوح, kúla, مفتوح, duannan kúla. Bade التفاح, sefgulawa, لذيذ, moza. الماء, fanigún, حار, gorom. Bade الحجر, fattór gúa, cílla, ثقيل, bor. Bade القلم, holom ba, مكسور, banga. Bade الكلمة الجديدة, noya word. حلو, miçá, مريض, biyaraimma, دكان, duan, غني, tuangor, طويل mani lamba, فقير mani gorib, كثير mani baiththá, التفاح mani sefgula. Añára iín háilla fori félaiyi. Añára kessú giya ókkol sai añára. البيت górgan, الديك ratakurawa, المدرس mastor gúa, bade الباب duargán, الطالب student noa, السكر sinigún, الدفتر notebook, bade الأخ báiwa, الرسول rosulla, الوجه الوجه mani óilde mukkán, muk mani e muk eriya, الصديق fúañijja, القرآن Kuran, الصلاة namás, الكعبة Kaba Córif, الرأس. Bade asé añáráttu الرأس mani matá, الإصبع mani óilde, الإصبع mani óilde, الإصبع mani óilde théngor ól, bade الصابون mani sabon, bade الظفر mani óilde nok, átor nok, théngor nok ore hoódiriya, bade الفجر mani fojor, الظهر mani zuhuror thaim, bade العصر asóror thaim, المغرب mogoribor thaim, العشاء ecáror thaim. Añáráttu lesson 3 fúrai, añára yar lesson 4 saiyum. البيت جديد, górgan noya bóle. البيت górgan, bade في البيت góror mazé. Yián tu zetót في zibá asé, ibáre hoóde hórof jar. Hórof jar mani óilde preposition. Preposition zodi aiyé de óite gile ibá de asé jar mojrur. Toi ibá de asé isem noun. Nounor agottí zodi, honó uggúa isemor agottí zodi hórof jar aiyé de óite gile zibá noun asé, ibár mazé de asé mojrur banai fela foribó. Mojrur mani zodi feñc táke de óite gile añáráttu ibáre zer banai di fela foribó. Toi tonwin zer banaiyum zetukkúnor mazé al no tákile tonwin zer banaiyum, zetót eçé al asé, definite óiye, górganor mazé en hoiyé, toi añáráttu zer uggúa dile de óibo goi. في البيت mani góror mazé, بيت gór. في البيت, kiyónno eçé al no aiyé de tolla tin aiccé de góror mazé. المكتب, tibil, tibillan. Baade alal maktabi, tibilor uore. Ala hoóde ibá yó de asé ódede hórof jar on, ala mani. Te ala aiccé de tolla maktobuttu maktabi ói giyé de. Baade añára ainal waladu, fuawá hoçé? Huwa fil masjidi, híte mosjidor mazé. Ainal kitabu, kitabá hoçé? Huwa alal maktabi, kitab íba de asé tibilor mazé. Aina Aminatu, Amina hoóde maiyafua íba hoçé? Hiya fil baiti, híba góror mazé. Baade aina saatu, góñçi íba hoçé? Toóu góñçi lá hiya kiyólla estemal goijjé, Ingles ibá eçé saatu aiccé tamar bútale fúrai de tolla maiyafuain hísafe dóre, muannas, feminine hísafe dóre góñçire tolla de asé hiya diya foijjé de, hiya alas sariri, híba de asé bedor uore, bicánor uore. Iín kessú nam ókkol. Hamidun, Hamid, baade Fatimatu, Zainabun, Zainabu, Aminatu. Te iínor mazé tonwin damma diya no foré, tonwin féñc diya no foré. Uggúa dile de goi, yar agottí buzáilum kiyólla de, cé siyam mottor morot fuaindór eçé tonwin táke. Te añárar kessú word diye eçé, ala mani uore, baade ainu mani hoçé, gurfatun mani room, as-samau mani asman, baade al-faslu mani classroom, al-hammamu mani bathroom, baade al-mirhasu mani óilde latrine, baade al-matbakhu mani óilde kitchen, sular duar. Tóile añára eçé sai, ila de min edinúare hoóde hórof jar, hórof jar mani preposition. Toi ana Muhammadun, añí de asé Muhammad, ana Aminatu, añí Amina. Kharaja mani niyoli giyói, zahaba mani giyói. Tóile aina Belal, Belal hoçé? Zahaba ilal masjidi, híte mosjidor mazé giyói. Eçé híte hoóde word íba hoçé asé, enke erekkán hotá hoibá. Zibá eçé zahaba asé, zahaba íba root word, íbar mazé de asé ki golaya, híte híngiyaré golaya. Hétolla añára híte hoiyaré noya eggúa word no likí de. Zahaba ilal masjidi mani híte mosjidor mazé giyói. Zahaba Belalun ilal masjidi. Belal, ya, Belal hoi nam diye kuwariya. Belal hoóde híte mosjidor mazé giyói. Baade min, min mani óilde tún. Ana min, minal Burmi, añí de asé Bormar. Toi híndilla gorí iyáre estemal gorá foré, min mani óilde tún. Baade al hoóde baade definite olla estemal goré de. Ila mani híkka, mosjidor híkka engo dua. Baade, dóro, añí de asé hoçé giyí, añí, zahabtu ilal madrasatu. Mani añí mosjidot giyí. Mosjidot híkka giyí, engo to uggúa estemal goré de, Inglicor mazé TO, to otóba toward, e híballa ila estemal goré de. Baade areggúa asé de Philippine, Philippine mani Philippine dec, al Philippine, al madrasatu mani school, baade as suku mani market, baade al jamiatu mani university, baade al yabanu mani óilde Japan, as sainu mani óilde China, al hindu mani óilde India, Hindustan, al mudiru mani óilde headmaster. Yián añára 4 lombor sebot táki, ad darsur rabiu, 4 lombor sebot. Al baitu, górgan, fil baiti, góror mazé. Al masjidu, mosjidgan, fil masjidi, mosjidor mazé. Al maktabu, tibillan, alal maktabi, tibilor mazé. As sariru, bedhan, alas sariri, bedor uore. Toi eçé añárattú zed di fela foijjé de, ikkúa féñc tákile añárattú zed di fela foijjé de, kiyólla hórof jar muúntu aiccé de, tolla preposition. Aina Muhammad, Muhammad hoçé? Huwa fil gurfati, íte rumor mazé. Wa aina Yasirun, ar Yasir hoçé? Huwa fil hammami, íte bathroomor mazé. Wa aina Aminatu, Amina hoçé? Hiya fil matbakhi, íba de asé sular duarot, kitchenor mazé. Ainal kitabu, kitabbá hoçé? Huwa alal maktabi, kitabbá híba de asé kiyór mazé? Kitabbá tibilor uore. Wa aina saatu, góñçiba hoçé? Hiya alas sariri, íba de asé bedor mazé. Matbakhu mani óilde kitchen, tamarin. Ajib anil as'ilatil atiyati. Te añárattú eçé iínoré zed zobor no de, zed zobor di fara foribó. Ainal kitabu, kitabbá hoçé? Kitab hoçé hoiyé añáráre. Huwa alal maktabi, íba de asé tibilor uore. Aina Muhammadun, Muhammad hoçé, añárar Muhammad hoçé hoiyé, huwa fil gurfati, íba de asé kamarar rumor mazé. Aina saatu, góñçi ba hoçé, huwa diya foribó né, hiya diya foribó, ya hiya diya foribó, kiyólla tamar bútale fúraiyé de tálla. Zibá saatu eçé ta asé, íba óilde tamar búta, tamar bútale fúra de óite gile íba muannas, feminine. Endilla aina saatu, góñçi ba hoçé, hiya ala sariri, íba de asé bedor uore. Aina Yasirun, Yasir hoçé, añárar Yasir hoçé hoiyé eçé. Huwa fil hammami, íte de asé bathroomor mazé hoiyé. Baade aina Aminatu, Amina hoçé, hiya, ya maiyafua de, tálla hiya diya foribó, hiya fil matbakhi, íba de asé kitchenor mazé. A Aminatu fil gurfati, Amina hoóde íba ki kamarar mazé néki? La, no. Hoçé íba? Hiya fil matbakhi, íba de asé kitchenor mazé. A Yasirun fil matbakhi, Yasir hono sular duare né? La, no. Yasir hoçé hoiyé añáráre? Huwa fil hammami, íte de asé bathroomor mazé hoiyé. Huwa fil hammami. Baade man fil gurfati, kamarar mazé honnúa, rumor mazé honnúa, rumor mazé honnúa hoiyé añáráre? Añáráre rumor mazé hoiyé de Muhammad. Héndilla ki hoó foribó? Muhammadun fil gurfati, Muhammad hoóde íba hoóde kamarar mazé. Baade wa man fil hammami, ar bathroomor mazé honnúa? Yasir eriya. Yasirun fil hammami hoó foribó. Baade maza alal maktabi, tibilor uore ki? Tibilor uore ki hoilé, al kitabu alal maktabi, kitab de asé tibilor uore. Maza alas sariri, bedor bicánor uore ki? Endilla óile ki, as saatu alas sariri. As saatu alas sariri, góñçi ba tibilor uore. Te añára aijja eddúr sai, assalamu alaikum wa rahmatullah.